Adamor lodok dodok giritti Sujjomoni, po dibe ji ekko atara dibucche guri. Obabor taronai hub hotto motto guri soli ejer tarar niduk dugo ghor giritti. Bajiber moto adamot na age hono ham horoj, na agon tenga poije. Bap ma dangor po ijebe, bap ma bhei bonor duk dorop sol guriber poi dene lor dilung adamottun baluk dur duror sohorot. Ecche hoyek bojor bidi jei aro Biju hajan. Ama jador ahujor Biju palibar dara je bek porbaccheune jar jar gorot piriber lok lodon. Are bujongor do, Bijubot jate tin din ami ekkere dhumdham guri salei pari para, se bebostagan mui gorongor do. Tui se tenga poije sinde no gori. Mo bebo bidejot thai de tui hobor pacchis na. Tenga poije mui jedok magon sedok de de more. Are siyan do bujongor, hintu amar ekkan gom mobile na nei di photo udibar. Biju lokke hingi photo udibong hobor pagi. Tui ole se sinde gorocche, tui se sinde no goris na. Mui ecche hille bidire ole dadare hoye ekkan iPhone long. Seyo 15 Pro Max. Ei adamot begottun age mui use gorim ne iPhone. Hobor paj buji. Mor mane tor sen. Hi sinde goroj tui? Te belo, tomar hi hobor? Gorot jebar sudi bela, no bela? Wai no bedo, 3 bojor olo no bedi. Jana to go. Bijubot ek loge jebo, ar Bijubo sej ole ek loge jebo. Bei, ecche hottoman gom lager hoi no parong. 3 bojor jere, e bojor te adamot Biju palebo. Oi de, oi de, bei. Mui ecche bojan huji mui. Bhai, jinghani hissu guribar sele amar balokkani jinis sari ta pore. Adamme para ye, bap bei, ma bon. Ei dukkani ar hono jone no bujibak. Ekmatro tui mui, jigun ami pororatte, ei sigune buji. Ar hono jone no bujibak. Are side no goribe be. Di din pore ole emne adamot thumibong. Accha, salen ecche mui tomare ekkan special jinis rani bari habemme. Suno suno bon lok, e bojor Bijubot tinen gari reserve guri gurai Biju hebonge bame bame. A bon, a sidukko tenga hudu pebong? Are tumi se tenga poije side no goccho, bek mui di di. Tumi hobor no po nahi mo bebo sohorot thai odi? Ode, ode, hobor pang do mui. Ado ekko Biju hebar dol dress ekko hina lagibo. Hi? Tui bana ekko dress lobe de? To hine aine mui tinno dress lomme, tin dine tinen dress Biju hebarongoi para. Mo bebo judi sohorot thedogoi, muiyo tin dine tinen dress lolung noi di. Uff, more tenga poije nei. Jiyani age siyani loi bala. Accha, suno, e bojoro Bijubot bekkune mon rageyo se. Batton do rani purelung. Ekka gorot phone gori. Oi, hone undi gela, iye, Badon no call gore. Hello? Hello, ma. Hello, Badon. E bojor mor birat guri Biju pala puribo iye. Balukkun tenga lagibe. Honna Badone phone gorette? Badone de call gorette. O, de, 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 more de, de. Hello, Badon. Mui mor somajjegunore bekkunore nimontron dongi. Moro balukkun tenga lagibe. Jate na hini paron para mo bobo bidejot tini te thawa pore ektal ektal tenga diba dai. Ei se nangan thai para. O, de, de, bel more de. Hello, oda. Mor hintu ei bojoro Bijubot ekkan iPhone lo puribo, 15 Pro Max. Mui mo somajjegunore bekkunore hoi toyong. Tin din, tino din ami se iPhone-ot photo udibo. De, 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 more de. Oda, sun, hi honne mor Bijubot tinen dress lagibo si, mui mo somajjegunore akke dori hoi toyong. Aro se loge ekkan sona sen lagibo si da. Oye, de, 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 aba. Hello, Badon. Accha, ma, mui to bekkuno hoda sunilung. Te iye goro na, WhatsApp-ot jar je list guri guroi, jar je iye padei do. Har hi lager mui seni list guri guroi bekkani padei dim buju. Obo, thangor. Ini sun na, ma, ini. Hello, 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 ma. Uma, Adammor beton bonai. Aro jomiye tenga bekkun ek gulli odon no. Accha, mo flight-o bharagun judi jug guri donge do sokke onnoi. Hintu mui do adamot jei noi. Ar judi mui tengagun padei no paronge oi, tara mon hoda thebo. Hoi, ek bojor Biju no palele mor hi oi? Tara huji thele do muiyo huji. Ei, ekka gorot phone guri sang. Hi gotton? Hello, Badon. Hello, ba. Mui do ei bojoro Bijubot ekkore sidu enei, adamot enei, Biju toma loge pale parelung. Hintu hi gorim? Ofisottun chutiyo no don more. Hi, chuti no pele de, Badon? Na de ba. Te tumi side no goccho, tumi dole Biju pale pariba. Iye, jati puri dibi ai tengagun, ho? Aro sagor bajar gora puribo de, iye. Accha, thik age, Badon. Hello, ba. Te, hoi, ajar ole jei na, ticket habi oi. Jona, tumi habo go. Mui no jemme. He? Hi hoi tui? Benjin onne ek loge temmang golo. Ek loge ticket habi gom guri. Na debi, mui ekka decision palleyong. Mui ei bojoro Bijubot no jenei. Ar hono judi janne oi, sokke gom obo. Ite bile iyot do hobor pai be, ek bojor chuti lole, di tin bojor prai chuti no pai ar. Ja tui ene. Gai gai decision lo, gai gai budola. Akke dori hoda do mui no pelung. Mui aro gorot hoyong ar. Ei bojor Bijubot ejongor guri. Te jate mui hoyong gorot, no ebe guri. Hoyong do. Ma loi baba ekkore mon hoda oyon de, de guno sedokke tara mono duk oyon de, no jeinei. Tara bile Biju do no gore ba, ei bojor. De guno do no bile, no nigili ba. Ajole do. Har mono duk no layo. Tui je phot guri decision bodoli pelloi. Accha, thik age. Ubune more aro bacche deba. Tui judi age guri more hode, muiyo adamot no jedung. Thik age de? Oi. Ayo, ayo, be. Ega hamakkai bade se Bijubot. Mui phone gori no pang ar pore, bujo? A huttun ejotte be? Iye tho. Hintu ejongor ai. Te, hi hobe hona? Mui ekkore ingille no tangocche. Ekkore no tangorongor. Te accha, hi edok no tangocche ojocche? Are, hoi ekdin pore de ole Biju ejer. Age bage de ekko oring sara dilung ode, tui do hobor paj, mo pubo bidejot thai odi. Mor hono tenga poiser obab nei. Bijubo de ekkore hamakkai ebede se ar bujo, ekkore mui hoi no parim, se phone-o guri no parim. Hello. Thik age, accha, obo ai de. Oi, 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 hello. Oi, tui hi ready? Oi, oi, mui do ready. Jadi kok, jadi kok. Te tui ei bojor no gele? Tor to gai gai bele jebar bujat suk guri. Iyar guri. Mui gorot no gele iyar guri. Ejong guri. Tui no gele haram bepar. Te gorot te jani, ami si lungile bhalo no. Hai, hai. Sidu lungile bhalo no. Bele jebar, bele jebar bujat suk guri. Are, mui jokke tomare pele jemon gai gai. Sokke tumi gai gai mane. Tumi je jokke gai gai mane. Tumi je jokke. Ecche do hi more gorottun phone no goron. Mui ekka phone guri sang. Badonno call gorette. Hello, hello. Hello, ma. Ete hi aro jukkode jukkode hi mobile hodo hi, hello badon badon. Tere tere jukkode bu, gari ena kebele jabo bu. Oye, siji, oye, to ta phone gorette, hoda hoye bujo, oye, mui bazarat jangor, to babe ye jol gorette. The person you are calling is not answering. Please try later. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं, वह उत्तर नहीं दे रहा है। कृपया कुछ समय पश्चात कॉल करें। நீங்கள் அழைக்கும் நபர் பதில் அளிக்கவில்லை. தயவு செய்து முயற்சிக்கவும். Ecche duri do adamottun bekkun hoda holo. Hintu Dhono loi do ejo song hoda no. Ekka call guri sang. Gorottun no, phone gotton. Ede aro phone gocche. Hello, bhaiye. Are, hi aro? Adamot do bek somajjegun do dega olo. Ek loge Biju pale. Te tor hi hobor? Hudu agoj? Hudu ar jem be? Tumi thagode do toma loge bere dungoi. Agong ei room-ot. Tumiyo nei. Te gorot call goccho ne no goro? Ahi no gotto. Mama ekkore 5 minute por por phone gore. Asole mama motte bej sidi gore dode. Mui no ejongor ine mama dagi bile bazaro no guribak, no era majo no hinibak. Te beguno ei goro bidire bile Biju tiju hissu no palebak. Asole do, siyen do mui bek bujongor. Tui bej mono duk guri no de. Mui dibucche somoy pele toma gorot jem. Toma dagi hoito more dele huji obak. O, ar jei paribe do, jenya. Ar tore dele do aro mama dagi huji obak. Tore sodor po dok mone goron noi, ei senotte. Ei, mama phone gore. To, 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 ui aro porendi mono duk pebo de. Oi, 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 accha, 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 tui hoda ho. O, hudu gele? Ore gera gande ani dide igune akka deri obak. Are, anongor to. Hi hobor akka? Gom ago? Ekbar bohut bojor poredi. Mare, bacche no batte na, iyot huro era age, sugor era age, bong badare era ani se age. Iyen do beleyo hebelen. E belen mor aro oye de. Ai, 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 tuiyo hagi ye. Ai, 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 budu ete boji degi. Ei, oring era age de. Na, na, no emme akka. More aro somajjegune bacche agonne. Asole ami Dhono loi ek loge thei do, senotte ekka bera ecchong. Ene do te ei jino balli hono side nei. Tenga poije diba di hono hissu obab obijog nei guri ene do solir. He, Bijuyo dole dale pali. Bana sen noi, ei esa helle ekkan iPhone loyong oi di. Dadare loi dibatte hoyong, tengagun jirit padeye de. Ei adamot begottun ekka mui iPhone use gorongotte, hane ojonottun nei. Jade ekko photo tuli jabe nahi? Oi, oi, muiyo dress loyongoi. Te aro ei sa sonar sen ekkan hoyonge dadare, seno tenga dibar nene, seno annongoi. O, accha. Te hicche Dhono loi hoda hoyo na no ho? A benne do phone gocche parapang. Mui hame no tangorong, hodayo hoi no tangorong mui. Muiyo do nuo nuo iPhone loyong, iyani hure use goron obo no pangor, sen sigongotte, ei sot phone gocche de, nei ha receive guri no tangor. Oi, oi, phone gocche de si, muiyo no tangorong, hini receive guri no tangorong. Ar toreyo do phone gocche parapang. Hudu tangorongotte, sunyong, balok bar phone-an bajette sunyong. Eni mor pajon ton ranana, pide banana, mojola badana, jire badana, hudu tangorongotte phone tuli. O, te accha, thik age tale akka. Mui aro jebar age dega guri de noi. Obo, obo. Hello, Dono be. Hello, bhaiye. Mui toma gorot jeyong. Tui hoi hocchi no? Tui bili gorot ei no parinei, toma gorot bili ekjone bili Biju no palebak. Mono duk guri agon. Toma gorot jeinei sangoi di 13-14 bot era majjoi bata donne. Ar to beibo, tui padeye tenga loi, iPhone loi ebot. Ar to bonnu, tui padeye tenga loi, sona jingol gotto dan guri beratte. Ar to babe do sittun be. Dami dami ranga bot hini ani hona habar lidi. Tor ar hono hoda no laibo. Mui tore sigonottun dhori sinong. Tui jokke tigot no aibong guri hoyoi, sokke mor mone mone sondeho oye. Tenga ayo, tenga. Begor mana mana tenga lagonne. Accha sun, tui ar ikkunu hissu no hobe ar. Ekku mui jen hom, tor sen somajje ejebe tor mana guribo tor. Accha obo, thongor sale. Hoi, hokkun ago, jadi ejo. Hakke tene na re bongo. Oi, ka ejir, ejir. Hi edo hijir, ya sone jukka na puro. Ade tal dege ni mora. Dole, dole, udu, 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 udu. Ang udu jatte akka. Are ka, Shillong jebatte. Tumi do deje bideje thago, dej bidej bongo. Ami do hone ette bereyo no pei. Ekka bereloi de bekkune mili mula. O. Accha hakka, tumi je edo anondo phutti goror, ekbaro babi seyo ni, toma pubo bidejot hingine din hadalloi? Are ase hi, te do dej bidejot agegoi, bidejot agegoi, dol dol jaga degelloi. Ami do ar bereyo no pei. Tumi hobor po ni, te Bijubo titti gorot ei no pare. Ar siyen hi? Te do hoyede obijottun bile suti no pai. Te amare tenga dali dilo, gome dale Bijubo palelong. Te hiju tenga gocchon, senotte Sri Lanka bereballotte ami. Tumi hissu hobor no po. Emon buji paro no so tumi. Te ajole itte no pare hobor po. Tattun suno. No, no, ai. Hoi bol, hitte no paro? No hobe? Hobor pang, hissu no hobe. Ami ek loge company-ttun chuti loi di, bekkune ek loge gorot ebar. Ar tumi phone gurinei honne hi, edar iben lagibo, ubon lagibo. Se nije guri saide ta pile no goragun pojjonto dida toma mono aja puron guri di. Ajole ami por bacchegun olode tenga banai dimi. Ba amar ham olode mane tenga padana. Tumi hobor pon ni ami bor sohorot ami hingne theyoi. Poreyer building-ot sigon ikko room, sot hana, sot thana, sot gadana. Sot oi amar bek jinghani. Tumi hobor pon ni seni? Mo gorboguno ugure mor hono mono duk nei. Ami do porbajot theyoi di ama gorbogun jate dole than para. Goro dangor pobo ijebe mor daitto agede gorbogun bekkun huji ragana. Porbajot thei tui judi gorbogune huji thanne oi, sittun bara hi age ar? Be, ecche judi tui more no anidi, mui no anjum. Mui mo ma bap bei bonun mo poranottun bej gom pang. Senotte mui adamot thenei te haror huji borbad guri dibar no sang. Jangor be. Thak be. Mui tore annong do. Adamot jedok bulo dagi tui mo loge thenei de. Porsu torsu ami aro bidejot jebonge. Padon no jai padon. Hingiri je amare maje maje tenga diba dor, ajole amar bujono dorbar elo, babi sana dorbar elo. Tui thak. Ajole padon. Hodokan ami muiyo buji no parong mai de. Mui jiyonge ei adamot. Tui padiye tenga loi, begottun bej ami bor guri Biju palebar siyong. Tui hingiri hamor, hingiri no hamor, senekkaiyo buji no parong. Amaro hintu bul elo, boro ekkan bujibar elo mai de. Dado, tui amare maf goris, ami to hottogan noyo buji, ami jen makke sen do jamani. Ari, mui do toma ugure rag guri di parong. Tumi jodi huji thago de oi, mui settun bej huji.